nero yunere go kayale ta disunity. But our Christ was a Paul again teaches and brings the remedies. Jijura nyara kwa jiko Rusia issues buna bono cha disunity buna bono to follow the example of Jesus. Kurwa to tuaro to jara to bato tuara fellowship in the Holy Spirit. Kurwa to tuare enkoro ere kind. Then to nyara kwa to nyara kwa to work together in peace. And again, we'll be looking at now the source of unity. Unity it only comes from Christ. The mind implant was a mind surgery. About the mind of Christ. And finally, we'll look at the mystery of godliness. Karibu omo anjomo tegererio yoturigireti asenga kiega egaratoko watera na lesson at the end of the day to a unit of purpose that is spreading the gospel as we wait for the second coming of Jesus Christ. Karibu. Sante eyamasemo ngani tuchake galia omurandi ya samba ketukwanira obomo wetira sobo itongo inki ayuruchi gego chakaga waselese kereto kurigereria senie nabonta tagote umwanchu murigereria no motegererio gotubwatia mangana abwabiri tubwate lingana litanga nirikoro ku unity unity no obomo yes no morandi chovuri na bate banga obomo na obakoba obomo in a negative or in a positive. Yeah, true. Lakini umuliki akaranga aize kubeka unity yoka te koleta sense bona akamendanga unity through humility. Gonga mone iliria kabere ya letre meaning ya unity ene lito kwanera. Gonga unity go kwanerwa no obomo aso kora mangana ayara amaya aya nyamonene atuchikire tokore. Kirana ari kurigereria resenie naboyangete echangamoto ekandenga unity is strength ngobo mone chinguru Sure. Kurende kerora amanye kene natoge kora ige binde ibiri tabauti kera twanyorenga umundu raro komanye kene lakini tago gekora igo bado gene gingira akora kingira mokonya so genterese ni yaga ntego tutainga gwetera soko bamo gwito nago ekeia nigo gokorokia ekene getua manyire ya Kristo Yesu na Paulo ali kwegiria ase Filipi na Kolosai ngobo mu bwito no gochamo asoko bwaterana ase injiri muno mulisi abeka gongo gocha gwitamo gokonya kondigeria Isaya 12 14 ochagere 12 Isaya gokonya konyeria 14 verse 12 muri kibwereseni egentate toto teinga gwetera asoko bamo oise kurigeria mumenya the New Testament igekare ukwanira about a life history ya Yesu Kristo na mafundisho aramaya kiagera Yesu Kristo yo kerarigereria ngimirime takonya korabweka agachora abaruki bari 12 unity bakabamo asenjerende gwetera asoko bakoriamo na baro bakangainia gwetera ase Kristo Yesu kiagera bintu binde mbirare gokora byagerete bakangainia igonga na kinare gosegeto mwancho murigire no motegereringa okoba gwitamo as positivity aso kora amangana ayaramaya amangana ayarengete ugotoreka amangana ayarengete enjiri eye Paulo agotusegeta neringa tigatwekeye ase obukristo bwito twekeye nonyana asobo koreri twekeye nonyana ndonsi ase kwanyori bagakoba ayekeye egere tabauti ya rokananga mulisi otuoria maene nonya guchie kanisa ngororokana n'umuntu w'ikanisa asiki igeketi lakini nkonyorore ngo mwanju murigereria ali ase tore kenyoro muntu naro konyorore kanisa urumu ya ase kanisa lakini ndega wike kenyoro uburugana nabe kenyoro bona abantu bagusingo manga yaberete taiketi igari iguru yani nganonye nkere shida ya monyorire tariko nyandol muno mu Kristo igako nyandol no muntu ndebwense nabara kurwani abago kuminyogera moro yani ekena kyo Paulo agotebanga abatu ikire konyora ringana iriga tiga twekeye kere twekeire elinde tubwatherane ase inchiri Isaya inga kiatheba Isaya 14 euro chererwaye 12 12 aye engenangeni ya mambia umwana bo kiamuka na kikwagure kurwa igoro aye olia kweyeretie bisaku na kiwatu na watu gutetwe gocha inse nigo watebete ase enkoro yawe ime nche nintire gocha igoro alia ngende ngetani chingena ngeni chianya sae
nimbeke ekerogo kiane kiobonene alia iguru nikaranse ase getuna kiomusangirikano alia sugusu ale ikomene yataba nintire ngende ngitania male iguru mono ninye kolebu imbe buna oyole iguru mono gochino uratigirabo igonga egente kane tukurigereria kurwa ase introduction part engena ngeni ya mambi oyo Lucifer nyuma atarasaria bono kerasaria agure kurwa igoro achira asense no gakari gukwaneru Genesis 3 verse 1 to 6 ngukwanerera about the fall of man ngakie engitie ekoroku engena ngeni ya mambi kera yasaria oyo Lucifer kurwa igoro ayira na asense akarugusa itante serpent ya chandira abantu bono igakorokana nga no muntu olebwate utaite gokora ebintu biaye kuringana mune birengereri biaye konye biamoire kurende Nyasaye tanyora kumusiria libagali okumusiria akamuruta goche ensi igonga ebirengere biri biaye rosereti ero monyene na bie bitwate bunga na bokumanya kene lakini togekora ebintu ebigo bire tabauti bono twasege twanga gwetera obomo wageranga ebintu binde biikirana lakini Lucifer ere nigachete asengencho yokoreta ebirengereri biaye ebianyare koreta obukurekanu kiagera nigataite gochenjiro ne serikali buna twasomire ali iguru nga gwetera ase echumeye nturigereri tororenga ngaki oboitongo botokonya kere turamo ase enchira yenchiri egente kene tugukwaneraga ose Paulo agukwanera ngeringa ne gospel enchiri yere amangana amaya yogotoreka n'obogima bwa kare na kare aso ogochamo na kogendera kubwatera na gusegetana elinde Kristo ache atuirenga tujigotimoka byama sante Pastor Geoffrey yes nabo gentonkere ekerokori aselesoni Paulo akatwaligereti kurula stoki na waga tokuganio kanene no korera ase chikanisa kumbe ngana inde kero ogaste gwe chandere kanisa no koyancha no koyesabera inga bado owatanekana nko bakore imase kanisa eri bade chanderete imase Filipi ngotwara baro owatanekana owatanekana buno kubona tubwatana nyandera ase chikanisa kugoto bangosora turu Morisia otuli kagochorwa bale fo otuli bale against otuli kotogo tebango chora tule Geoffrey Onsaligo uno mu Adventist men leader imbale bagokana batatagetiabe na bane bale fo abo murayo so igonga ogwateranekana nganga nonya togendeta sobokoreri Paulo agotebanga ime ase Filipi na endengo gwateranekana ngabakoro Paulo gakori kwa naringaneri bitali noborro nakolitume lingana likongu agatabanga selfish ambitions kiusia tangu kweganeria manene yani omuntu kero montabwa ta self interest yani personal interest yabwatenga ngakinare okoranyoreke no bolisi botanga nigotoka nkora bolinde abantu kero ngora na bolinga orocho muntara gotebyo nsaligo ingobo kemambi saa 12 botambe kwasoka kurwa gwatirimbuka kwagenda gwatenera mino nyanjo gongumbu ase kigali kigweteramu kende ngeli okoro nane maroboga ro nyumbo takaniri kende matukare ngora boka ucho no elimo lioko kwityo ndikoera kwanza ndikoera onye togo teba ngagaze obolisia kende nke montago akanu inke bantaite kuroro lietalinene so that means no kweganeria manene ali omuntu agwetenga angani nchana rukumulisi mutangani nonye keneke andaka akamanyanga ebintu mbire birache bantu mbale gocha onye no mwe mpioeta okomachani okoruchiri bukomi obacha isano elindole oleterekanisa isano so okweganeria manene yale tokobeka imase kanisa ekyagere imase kanisa nebwata abarocha maya nebwata abaganetia manene asapa ogobogima bwabo na abane bali baganetia manene asinge nchokonyora yale bosio bona Paulo agatebanga ninkwa bono yatenga konde moyo Kristo na konda akwe ogukwa no konyora mangi amen so ngabantu mbali baroche bosio na abane bali in this life Paulo agatebanga dinganeri liyo gatebanga kweganeria manene na asinge ncho yeko ni kumubere abagalatisa hano emerongebere nkya gatebo gusasima emewekano oborogi obobisa iliomana libero
enda mwamu obongiti kurusanania weatanana ebyo nsino yani n'amatunda yo yabakoli amabe amatunda yo ebibe yo mubera ali bono ganetie okora wekinginshibe chibe nakwibono yani kile kingenzo cy'abantu ali beganetie yani enda mwamu abantu no tolema igotobwate enda mwamu ogochikoranya bose seniwe kwagenda ana bole muntu gakiro kingi cyane to umuntu gora chingo ko ibere ayakwali yechumbi kwa chibekera inkyoro chayo tachira nayo gore shatu irindi kyagana ukura ku okoliyo kuya lakini asenge nchichi ndamwamu libero na litubwate na inotoro dini no tumeto tole mama kwa mama lakini bitoko na bono tualetiro kubageka imase kanisa na kipaura akoletera chinchira cyokonyara goligereria nga ingitokora igitangani weikatubwata na mwana Kristo. There must be consolation in Christ. Weikatubwata na mwana Kristo elinde chingenche chitokotebwa okweganeri okutuganetia semerate tumulire Kristo mono wetani kuligeria magemaito tumulire Kristo mono tumanyango bugimo bunonya tole moyo titoli moyo asengenche itu na kipaura bateta kyabagalatibere merongevere Kirasoma ibere emerongo ibere malika kaligoteba sabagaratia ibere emerongo ibere Biblia ego kwana umwanchu muligirili unekubwatia nabambirwe amona Kristo bosobono tali nche inde moyo kuliende Kristo nigo ale moyo imeasende na ubugima inde na barobuo bono asomo bere nigo inde na barobuo asukumwegena omwanu Nyasaye uyo nyanchete na ende bwerwete omonyene asinge nchi yane igwa Paulo gabatebanga bono na bambirwe amona Kristo igonga kero kwasiririe binte byo makoro yebibe ogakero kwa rusiyo kugani kwa ubwe kugani ya manene elindo bweke ikigima. That's what watanga unity through humility igonga tokubwatana n'abantu bande onye tubwatiye bukanyeko ekyagera ayego gotigana n'ekingunchara cyao igugotigara otene nabako lakini ekero ratwaro bukanye kume yao elinde bwekanye ekero Kristo asoreme yao gukanyeka matekero umuntu mwete Kristo igoko muramote abambe ya mono. Actually you get that point. Yani ogo korama muntu na Kristo nabakwara ambe ya mono okubugoli kwa bugoli bintu kyayo kubuli ujali karocho tabanga igokwarire ambe ya mono gichaka gokonye lakini oyo tali na Kristo oyo tabwati obukanye ku igakoranganya kwa bugoli gendeke agendo kirangara buno moro elinda kominyoki ekiagara takonyara kolemereria ekia Kristo lakini nakipora tabanga na bambiro mora Kristo bono tali nchende moyo bono tali wori tasambo kwa moyo bono tali mulisio tulio kwa moyo kolende Kristo okoba moyo imaso monto ekera muitabire Kristo omeodanga bono obogimo bombwata asomubere na bamanyetenga na asomubere bole lakini gabo bwate ase kumwegena Yesu oli bwerwete litangani omonyene na kipora ko rebinte binge ngatobata na Kristo otabango bwanchane bobe abatanga mwanchane ino ase inwe burancho omonyene na abanchete yani that is why ekenene no kotebanga tomonyole Kristo asamagi maito elinde okubage kokotobwata chikanisa ko ikarero ichisegi gitubwata okona kurwana kerengaki kurate abantu ngokonyoro muntu ari kanisa ime asenge nchumwa muruseti oburai maitengo rushe oburai bwo chenchiwa umuntu manya kurubusyo na indekere kanisa nyana kama chokotwara matobori nechipenji bibangire maega ye kanisa no genda no neria umurire amatobori nari maega ali pisa siki atigarite bona ali no muntu akurure ngo muri sibo syo kurusigwa ogenda matobori ali maega no ikaranza nechipenji chiriguru egentabwate otulio minto besa tana kurno ne shiringi kumukuru mechanga mugo saba egentabwate ne karamu ne risakara otabango ligitole chibesa togo chokosara lia bagani omukyo koboko otulio teba na ndika siringi 2000 oli nere no ne karamu olika oira ni mobuko samba teba ndu ndika chiri busato olika onzaliwa tandika chiri busano chaliko ekero mugo chogochanga bona bagani wekire ngosoka bale ntango ende nandi tamanta kende chiakei ono ala ko mogyo ko kanisa magega oboranga nibwata liswali mutaragenda kintu kindi umagoli siringi 2000 cyo tulia rwete ngaichia chete mutara tasabe chindi siringi 3000 samba rwete ngaichia chete siringi chiri busano chamu saliko ngaichia chete yani igabwata personal interest iga egentali no korwani kanisa no wale kanisa
ikiano stuko burai no burai kero stuko atenga onsaligo babe kai ngora marara tuli akana maega matobori akona no ikaranzete bono na basumbwete kanisa mwancho muri nitata watenga no nyene kanisa yao naro muna na kwa ne kwa moro dirasali ne linga asengencho totera moita ba Kristo aso asamage maito tobe moyo Kristo abe moyo meito ekero montago koligiro nsaligo omoro Kristo wetraso bwimu bwao omulisio tulinganetio traso asensa moyende liboli ligocha omwanchu mulira kwebulinga bono amangana bono humility tugukwanira watanekana kwarekana ale Filipi basta otieno obotebere no asike nchito imeno obono watane kole ine libero asilire abantu barayigwana abantu bayigwana abantu bali libero nkuyigwana bale actually egibe pasa kole kagaiga ngomulisha kwando ikanza litobori igonga libero libero asilire abantu bayigwana ne samba uranyoro monte kene pi kabisa na barochinga tayi eliyo nsaligo ningiya kango ninje nanyitwara abantu ambayigwana ini actually that is the work of the flesh Paulo no verse 20 and that's where pastor soma ekere libera liroro kuigwana nango gigo koraki nkoyo ekere pride eroro kuigwana nango korati nkoyo ekere self eroro kuigwana nango korati nkoyo instead oroche monto oroche tayao nengia nganganja be yae naende bonta ko nyako yire be yae oroche chance omwago akire tayiye basi tagotereke basi gorati ko yaga ne isigo wesibya mago bono Paulo ngo sekretari Paulo ago sekretaba abayiga ba Filipi akeraro lire mechando ase Yakobo isano Yakobo isato 15 nemo akwa neta mangana maya mugwancha tonya soma ko nyu mwanchu muligireli mangana igani go nichena yasoma na igubuya ago tebega Yakobo isato 15 na kemo Biblia igukwa na bya igo mwanchu mulio isoko soma 15 na kemo egoteba ikiagara agwasi libero lire na ugweancha agumuro bilituyo na kulende kira ogokoro kobe na igoni gento kira ogokoro okobe alibona ali alenga sabala oda bigomene isano ibere kulende obongaini bokorwa igoro litanga ninigo bole obochenu na ende ubwo molembe na ubwororo na ubukanyiku igobo ichire na mabira na ukwamukuya butali na gusierelia guse na bongayinirelia oligere lina bego nyalikano enano ole kanisa haina kunyo usierelia umuntu ulibona atwerawe yani mwacho rotuli na lero njira ngode bukanye kubantu mabwati ibi na ibi kole tu watanekana iko pa urekerengeka nanchiro cyale ko kisegetanke linga ki iliyo bomo buchi gotana nkobaga litangani ora 18 design tula baba kanyiku 15 izo yateba iga okwama kuboronge nigo gosimekire kogo simekwa asomolembe na bali bagokoromolembe amen toire ngatali libero ligo simeka no molembe gosimeka na bali bakora ubone soko yobomo so actually the source of unity was soko yobomo tuanyara kwa watu kuligirira about the example of Jesus Christ and actually Christ is the source of unity nere ole ensoko yobomo in other words true unity was soko bwata gwekene nigo gukora chaka from your mind na kiki gwata angoligireria taiga your mind nere kuligirira yanza goteba ngabono na kiki na atwara so Yesu nanyata ko baga guko egerie gore amangana nga kya kunyara ko baga ko base kabire yu na nina kya ko originate kurwasito le bona igina ki Paulo akanyara ka baga ko irorera iguru ya unity that for us to be united we need to be like minded tunyara ko batugo twara obo ebirangera liebi ebimo tunyara ko batugo twara obwanja ko okomo na andi tunyara ko batugo twara to be in one spirit na ande tunyara ko batugo twara a unity of what purpose egera tuanyara ko batugo twara a unity of purpose ni go to ira tunyara ko batugo ba to wekeya ekera tuanyara ko batugo wekeya liori ni go to kunyara ko batugo kurigireria abande buna bingincho mono kubwayo we komanye omanyana Pastor Shamba if you embrace that Pastor Geoffrey if you embrace that or you mean ngani gale peta kubwayo omanyene liori that unit na bego koraki na bego bo but the moment you see yourself as better than them then liori ni go kunyara ko kuimokiriri igoro na hande you kende ngelinga tunyara ko batu look out to others bono kurwa uni gutuira tunyara ko batu kulia abande egera tunyara ko batu ko bari ni back tunyara ko batu care about their needs na tunyara ko ba to ko ranga ngitu igita ikirani amagania abo asenjere ya mogoseye asese yende egera na bako nyora bole mirumba kolete
mbororo. Look at Peter. Ekereri bako genda gari ase karu igo bago ikabanyora somebody oberoro for quite a number of days. Egasi ayera ari ngoro no go ikote banga inche nkonye nyare ko bagi koraki. Yes. Nkonye those sivas. Guy expected the entire wakari uga ko saujeza esani. But this time around Peter niko bago ikabama tenga ki silver and gold we do not have. Lakini oyutobwate ohedera ya Kristo imoka okoreki otale. So we see him rejoicing, and this is the source of unity. Let us take care of others. Egera to kunyara ko bato kora boigo itakuwa sawa. To kunyara ko bago kora boigo pastor if you don't listen carefully, because many times na bako nyoranga you draw or chambu into conclusions. So try to understand abande nganga kibago ama chibago nyara ko bago koreki ka ko before you give a conclusion. So you need to listen. So you need niga ko nyara ko batego jo ja senjire ka bire lakini wetera so mo chen Kristo kara ko genda ako tenga nimba to meroro ryo mo konyo yore o mo ikomo chen wo ya nyara ko ba ko lenda ko leto molembe na nda nyara ko ba go tubeka asobwa. So by so doing ekara to ko nyara ko to kuto ko ba asobwa mo ngatu nyara ko to go sanga o mo ikoyo mo na ndu nyara ko to kina ase Kristo. Tunyara ko bato korigereria bande tumanyanga pride tetakeri kurworo yani tetakeri ruoro in any case na ande tunyara ko bato kuigoro mo ikomo chanu anyara ko baga change chingoro cheito. So ingige ko gerage kunyara ko baga ko what pride gerage roro was selfishness ni go to kunyara ko bato gradually kemoika. But if we let the spirit enyara ko baga go to keya who is the source of unity liolio ni go and we are able to listen, care, and finally share the faith of Jesus. And by so doing, let us embrace this source of unity. Let us embrace Christ, and we will be able to grow spiritually. Amen. Olishobekera magana maya sana nga obo mobili ga koboro litanga ni ntu abanyene tuligere Kristo. Sure. Nkiko sa tieno word. Trach kuligere birengere liyo ubikoro ngere bi nkyo bwata singani nga agente kenene kiraiga nkelinga okobwatana gosobamo mbobwate ensoko. Sure. Ensoko iyo nga talinga obo bonga togocha bosaiga tobwatane to chake. Ekera togocha tobwatane muna mwanya bantu tweka ngando te tobwatana bomo. Yes. Igo kegocha yaikase owetana kwabo. Na kia kagero kuligeri binte binga bantu ago chake kenyoro ngando ta geto chake kembegia misini bake mnyakiri mokabere ya gatatu esengencho igo bacha no mwanya bantu bwabo baetana batiga ekyombekelia sira ekyombelie abwatuko gani abwate nabwate ambition gete atanga njengo kechaka nje kwa namba ya matina abamanyiriri la ndio uli gutanga na kwa namba ya nairo kubaliana ni. So yinga singing chugo chamo kolinga nek birengerero kyamanya bantu kyabaletamo na kyakanga naendo gotiga na kwa wangu. That's why ngabone ekero okubwata na kubwata esos eyere Kristo ubuna chikanisa ubuna aba Kristo ubuna ababwatani tigato bwata namo wetera so kubwata na wa Kristo ekyagara ngekero turamonere amaliko abatabanga Kristo nero mochaki na omwekirania bokwege na waitu. So kobamo na Kristo lero ngobomonko bure erinde twenzi tunyare batabanga wekatoba amasengencho iyo bana banyasa. So bere tabu kyaba Efeso inyeke mungo kya gatatu. Tunakuligelia kitabu kia Efeso tulizosoma inye kifungo wata kifungo gya gatatu. Biblia kotebego mwanchumo tegerelia sinye isato yabe kaiga mokole omokia konyora obo mobumu ika asegesibo kyomorembe inga mokoro mokia konyora obo mobumu ika. So igonga obo it must be spiritual. Inga go tuachiramo buna chika buna bakoreri tuachiramo buna abantu bago sasamanya sae aba Kristo abatora sa chikanisa ime tot koro mokia igona ekero mondago te bakoro mokia igote midinga negente kioro go kenyora goiko strain goikuruane goiko ngangane goikuruane esegi yokonyora kerikiganirie ngikyagera na kia teberanga bono goikatokoro mokia konyoro mubumo ikomo chenu ekyagera no robwe kurato konya ekero moikura abo. That's why ntwaligeretie program ya masabo ya 10 days ya tebanga unleashed yani okorwa kwa basibore
yare goteba nga obomo boiga ekero togochamo with Christ is mind eko twachiramo nebirengeri bya Kristo iye tukanyanga abaorokwa Yesu akabatenga timosuka kuri Yerusalemu moberamo omoiko gochokore ndokiegi omoiko banyoramo yagatanga bakagenda bakari chaka nyomba kairongo nekero omoiko tukanyobaraamo nekeno omoiko lyokore mirimo igonga unity yaito igera abe strong eka turakora emirimo asobamo ekero komanyanga oyo igo bekiruko murai bwa basae erinde tarakonga buya lakini tomusire tomubwate sina kumusabera asenge mirimo omorisio bekirwe we kanisa tigatokora omuntu so igo togende kumubwate sina kumusira asekere nchira omaete nabe konyarekana ase mirimo yo bokoreri gosoborisio osoborai mbotagete ngukostibora omuntu bakakorosio chia mu comment guchari bono yanyarekana ngoyo ikakobekwa moikobeko mwaka oyo erende asokonyora taraikabuya lakini asenge nchae no bwate kwamanya gotebanga gatenere bachora tigara kore gintu kiki erinde mirimo ya Nyasaye yachaka korara otari tayari gosire mirimo ya monene bono omukia oikokorwe asenge nje soma 13 yeyo ekero gosoma 13 ase yeyo amalika goteba nabo goika intu twensi tonyale goikera obomo bwokwegena na kumanya mono omwana Nyasaye nakoba omuntu omuikiranu goika ekerengo kyogokina kwogoichorwa wa Kristo iwa na goika tokoro mukia toikere obomo bwokwegena so moina atenga tonyoro obomo bwoika namba 13 yatebire nga tonyoro obomo bwokwegena so omoike kerochire no torokereri ekatura twaro kwegena inga toichorwe nobo Kristo erinde tumanye Kristo kegima erinde tobeba kongu goika tumwarigani Kristo asamage maito nakyo omorikyo gori gatabu kya Jude chapter 1 verse 3 Jude kera before Revelation Walikago teba sigitabu gya Juda irenga wateba Juda igera yamu osabeke bukya gatatu oigunga tanga ekero nare ko balikera Malikago teba sigita ikungu gya gatatu abanchani ekero nalenge gokora omukia monoko balikera inwe amangana ogotoleka waito ukutu sangete na inwe nkararanga niwenera tembalikire na kubasorora murwanirire okwegena okwo abachenu baetwe aralimo so igonga no bwate mirimo muri cio twori yokurwana kwegero kwegena yamarika tango kugena gatwaye tulimo bono ekera goerese goro yogutulika otebire nga akanyora ne gwenerete naenda tebigoro yokurwanira okwegena so okwegena goika koikirane erindo gutulika komanya gocha tokonyara gutulika onya turekirane okwegena kwao so you have to believe and defend the faith erindo nyare komukota bono nchira ikiriro gutulika ekiagera na kiatanga goika tokoro mukiabono ntoko bagosaiga goika tobwata retobamo na tomanye a source yo kubwata na wito ntoko na bosa Kristo tokoliria soma salaba erinde okubata na waito konyara goikirana ase ke atomanyire esosi ase okurwera korwa na montara bolinga bono okubwata no kubono obomu bubugani nikiekera kini tokuliria obomo inaba Kristo obuyabu obomo obomboro byo ndiro konyara no ena ase kidini cheitotole konyakora nina samatanga nga omurandi narogoje ukana barandi bali bandi baromba kwana nkonyora nga abantu bari omurandi narora konyore gusuna yo mulisia uranyora omuntu bwe dini ende tomukwani esinchatelso sokwina kwao obo mubono bwa Kristo Paulo agantio ensoke antro devinga lilionye tuli ensoko yago tili ase Kristo Bilio bomboro bwate boro bwa bogeka. Onya tulenso kire Kristo yoli twensi ama. Omaita Paulo na nero yogotebanga na achire niko utaguri chitoto. Basta na bire byanga no egere kwanya rosino mu Islam. Kwanya rosino mu Kristo bwe dini ende. Obomo ensoko yobo mu butukulijya nelinge ku Kristo. Sure. Ntuwenti gwatandekana. Tuskengo bosyo amolisa. Mina mo 24 ababiranya. Ababiranya 14. 24 Ega kero tabe go mwanchu muligereria 24 asigetabu kyababirani Paulo nero kulika mangana iga agotabe 24 Biblia yabeka teneni aso kwegena
Musa kabeire omuntu monene akanga tarukwa omwana bwo Moiseko Farao. Agachora ngambu yakonyora emechando amo n'abantu banyushaye kubwa kwegokya asebibe asekeregeke. Igo. Igo nga agachora guchando amonaki n'abantu banyasaye asokoraki kurukuya kubwa kwegokya n'obusaliku asebibe. Igo ngencherende eke Paulo atebete last week twegerete ngangelinga live and dead. Igo ngambuya ochandeke asogokora ayaramaya kuwa guchandeka asogokora ayaramabe. Igo ngati omonene atokonya ato echinguru echi elinde kere twanyorire ensoke yobo moyore Yesu Kristo. Bone birengereri bitu bimaye koba implanted ibirengereri bitu birosigu bibe biya. Elinde obongo bwito bokorera uko barero surgery. Kere bwa barero elinde tomaye koba antoro bikoro maye tekero kurigereria sense twikire technology nero nabega saine kuminyoka. Chi computer jiachire na jiro jikolengera muno muonya bantu. Bigonga technology nero ge kuminyoka kumuina computer yaachire egokore gaziunzali gorakore. Igonga yairwo bongo egokore mere munango una mwanya bantu. Lakini tuacha konyoranga kurende ebirengereri bitu muna mwanya bantu omonene niga bibekire elinde bibe amo wetera asobomo elinde bikirani ekirokogani kwa Nyasaye yamagoteba bakorinte yeli tangani ibere kebugu kya 11 na 12 nabonagani nyensomera igomba na technology ekominyoki moina ayense nebintu bigandereta asense elinde egasi yakorekana sikuishi barosire bagakira opoti yokore mirimo muno muntu nabo kunyetuma egenda so kunyetuma yaenda yarete gendo yakoretera bakorinte yeli tangani korinto yeli tangani ibere 11 na 12 Malika gotaba igo mwanchumulira sili tangani ibere 11 ase bakorinto yeli tangani ibere 10 Biblia egukwa na wangana ko bwatia yabona naki ningo ole ase mwanya bantu manyete ebirengerero by'omuntu utatika omuyika bw'omuntu ole ime yaye nabo igo nonde tali omanyete ebirengerero bya Nyasaye utatika omuyiko Nyasaye igo nga muntu taiyo oranyare gosoma ebirengerero by'omuntu onde utatiga omuyika ole ime y'omuntu oyo nabo igo yamakubwika niunga nonde tayo orama ebirengerero bya Nyasaye una tole igo zaligo tingo nya kumanya kiolengerere eken una jofure yale tingo nya molisio tuli tinkumanya utatige anayo umanyene birengerero omuyiko oli ole ime yao na olengere tinga maana bono ndete nkuruange ndasigite ekitingo kemana okemaete na Nyasaye nere birengerero bya ento kubimanya nero manyene umanyete igonga ntokoba abantu tokonyara gochachi umuntu onde kiagara nturamanye ikiale nturamanye ikialengerereti nagiye kogera Jeremiah 17:9 otenga ngora nyare kumanye birengerero ya mwanya bantu kiagara enkoro ya mwanya bantu igire ngainiriria n'umuntu ranyare kunyimanya ningo Nyasaye bwika ngiye kogera gote Nyasaye bwika sometimes no muntu manyana bara betemanya lakini Nyasaye can read our hearts birengerero bitu can read our minds amanye kindengere tikingo kora in the next minute igonga na kitotete gote bunga kere birengerero bitu bikorosigwa nakiegora Paulo atebanga omuntu ranyare kumanya n'omuyika oli Nyasaye abekire ime omuntu oyo na Nyasaye omonyene nero umanyete ekikere ase nkoro yakire omuntu kiagera nero otongire omuntu oyo kero osoma beberanie inye 12 nero ngotebere nga gwetera ase omuyika noro konyara koba okora ebirengerero by'omuntu gokora lingana liligia oselibe the spirit igongo omuyika noro gusuguma okore egento eki Paulo aganetie abantu aba ba Filipi na Kolosai gwetera ase omuyika oli Nyasaye kibaranywaria niyo so ese birengerero byawe ime noro ra convince their minds korwa ase gokora ayara mabe elindo omuyika oli bara ase gokora ayara maya gwetera ase gochamo na gusangerekana mo barandi enchiri igongana kiara ko besegeta ase tore nga gwetera ase gokora gwito bono okuya elinde torokie our perfection toro kyo gokora bwito kuya na nga maene na boto konyara we can stand ase ngencho yo gokorera monene igonga naye ase kanisa ali usanda ansosi asore kere disunity egocha matendiranda ke disunity na beko positive or negative na bo monto ga gwatana na yoko ba yama yago yuma disunity gwatana nirenga mulisi otuli bona ga korona ero kemanyi obeke kando yona dali mosani ito igonga
ekoba ng'akero gwatananu nsemo kiwatananu kore ne yamaya stand for that truth kero gwatane na se kene kiria naro gukubwata okoboko gutara nae utati gobu kera Paulo igakwangwa sengenje yake so koramaya Paulo akarwani wesege asengenje enjiri akakorerwa mabe abantu bakamwanga actually nonyana abasani bali abwate they separated themselves kurwa se Paulo kera batete ngabono yo chole kaba na liri abona igeche tuko kubatanga ngabono tali njori momanyete ono Kristo limeane abambirwa mona Kristo okora kurio kobe mwamanyete nje Saulo bono nkwarueto omubere mbwate no yone pastor Samba kireri nakinete kireri kwamanyete bono mukere na muitabire Kristo asore meane obogi mande na bugoro boya no nyumubere koro yo Sambolia webibe You are a new creature. na a new creature yonga ne sege to cha storinga let us stand asobomo nyekene elinde tukirani ebirengere libito gwetera asomo ikabito suguma so kora yaramaya Wone birengere bya Kristo mbiri bika. Actually, ebirengere bya Kristo na byebinga itangane as I conclude ekyo pastor nyare ko bagakobeka let us allow the Holy Spirit to nyare ko bagagotuegeria Yes. ekara gotuegeria rio na nyare ko bagagotu transform now the mind of Christ ebirengere bya Kristo actually are quite different Yes. from the human perspective kiagera in other words buna bono gaiga to ise kubori who is the greatest na wagiro montago correct Tukomanya. But now, Kristo, if you want to be the greatest, Yes. be the servant. Yes. Humble yourself. Yes. And now embrace what is called humility and service. So this is the mind of Christ. Kristo akunyara kabago tewanga through greatness. Ige kunyara kabagi woja through humility and what? Service. Ephesians. Is it no Hebrews? Hebrews 4:15. Emusariko na wanata kwa yasome. Ekiagera one enje ekarokunya kuyigorangelinga. Kristo nigarenge fully God. He again became fully human. Egera tunyara kwa wata koraki tu kuegera. He was tempted just like another person could do what? Could be tempted, but he never sinned. Anyal te kobaga koraki ga go koraki begendi yon regardless of the temptation ya kolete anyal te kobaga gwete ka gwetera yesoma. Egero soma abaibirania inye ogosoma kwa 15 marika otebanga na kitu tuli numukwani omonene uyo tanyale gutubuguliria obole ubwaito kulinde oyo temetwe kolengana buna intwe asamangana onsi atakole tibibe Tanyal te kobata ga go kole. So yes, we are prone to temptations. Lakini into nyara kobata go koraki to go kole bibe. Let us not succumb to temptation. Yeah. Let us have now the mind of Christ. And this is what it means, the mind of who? Christ. He was tempted, but he never did what? Sin. Again, is just obedience through what? Suffering. In other words, you can suffer. You can suffer for Christ, but let that one never give you do what? Sin. Instead, submit to God's will. Of course, you are when you allow the mindset of Christ, you go submit. So Kristo botambi ni kanyata kabaga kuigwera akanyara kabaga kuerwa to the Creator who is God himself. So he could sacrifice, and to that he ended up also as a cross. So kuruga kwa kanyara kabaga kuigeringa inyore go tageta kwa monene Pastor Geoffrey, Pastor Walter, Geoffrey Umuralia ingelinga you need to be a servant. Lazima onyara kwa be servant, and then from then now you can have the mind of Christ. Onyara kwa Christ kiabwate tabwate pride in himself. In fact, instead he only had humility, obedience, and the willingness to serve others. Egina gigia kwalete kurede. So induku nyara kwa tu kwa salvation. Umatendro kwa nyormo tawa tanga tigante mbego korama ya egera ngore nalinda igere. But it is not by works, but that character it has to be response whether as a Christo. So we need to embrace that. Wanting to be another kunyara kwa tu kora so that we have the mind of Christ. Tanyara kwa tu choose example kiaya through humility and service to offer which is award. Yani in other words, use humility over what? Pride. Service over status. And have worship over self what? Glory. So, but instead, let us have that humility, let us have service to others, and let us worship
By so doing, we can have the mind of Christ. And once we have had the mind of Christ, then we cannot be tempted to sin. Ndukunyara kaba toko kore bi ebibe ekiagera nigo tumanyete nga Kristo no are ensemo ya hito. Kare ensemo ya hito kendenge gara kare kerato bue ekiagera nero gutura asebios. Lakini ekero basta otieno tarakwan. Madi jiganise jito no sebo Kristo umunchule na amanyeta mangana haya. Niona tuliga ntulibirengo bimo na tuliga ngwate. Sure. Tikanisa man tubate professors, tubate doctorate abantaba nene sana, tubate abantaba ke, tubate umulimi, tubate mpaka n'umuntu utachiete school. Mwale kanisa hivi. Bono ga pa urera ngunye oleti ngane nkongu sana iguchande birengeli by'abantu. Humility. Okay. Iyo Yesu maiteliri service kerako ako guru service nakero Yesu agusubya borokyo bayamagoro. Ni fact korokyo bo wekeja. Yeah, sure. Nkunyali kanire buli omo doctor PhD uleganisa naga noyo no mongwano ndinero ekene Peter asoide class tama no ilitali yakoliga ngumuntu uliache bare ngane noyo akuno emichande ya chira so Kristo. That's now having the mind of what? Christ. Let us have an example. You can get a professor oyo monyole Kristo with humility. Awe karanze kanisa ime toko manyanga professor omuntu ora murangiri manye koigo. Iko Paulo naga ndio toro kinga gi aigaze humility iga mind of Christ teganeti our status. Actually that's why I choose service over status. Over status? Yes. Choose service over status. Yes. Iga abona Paulanga na by actually na umuntara aboli unsarigo na mugo toira na barandigo. Now what is the benefits of humbling myself and I so meta mono nkabwate birengeli James 4:10 gukwana ira manganeta mesana. Yakobo kizi ngukwana diente kitimetinga tokoso mono Yakobo. Yesome. Umotega na kwagia turanga nkiamate. Tiga to samba so bona sinjiri agiatura. Baidi na umuntu akunya kwibulinga gi bono why unsaligo ba hota na barandi otuli gali na baso otieno nga ambo ourselves. Nga kibono to kwambo ourselves ekene ninjiro umuntu monene nchiko chance 4:10. James Yakobo. Yakoteba iga sumu ni Kiswahili. Jidhirini mbele za Bwana naye ataku jidhirini mbele za Bwana naye atakukuza. Netiana utina soma sike gusi. Soma gusi. Obayete Mwana weke gusi goteba nga. Mwekeye asobosigwa monene naere nawe mukirire igoro. Aya nande soma 1 Peter 5:6. 1 Peter 5:6. Whatever asa yo ekeye inse yo koboko kwanya saa okore no kubwa. Aya tosome Matthew 23:12. Tukuli ntekioro nganere ga uyo gweke tuntubeke mu regere libya. Matthew 23:12. Matthew 23:12. Whatever nga na uyo kwimukire igoro na iraniwe inse naere oyo kwirania inse na imukereriwe igo nitakuwa na inkiora conclude ya somo nayo nabonga ekene ngagotaka konyora no bono gotabukeria bontiga comment ikyo egeko garago tatwekei yes Zaburi 55 ekebungo kyaye 22 55 ekebungo kyaye 22 Amalika teba igase yu Zaburi 55 kivungo gia 22 55 atabanga motweke ego tebega 55 emerongo ebere na bibere Bibilia ekobeka byayiga mutweko monene kigurube kyawo nere nakubwate nokoboko kwaye akulende ereta agutiga omunyaburungi abuwe namabe igongo monene kerago taiwe kanyago chana senge tigo na gotindia ekyato konyare ebyo teketagora ororoba ekanyeka ase chinga kichiaye kero chiguika ebiro byaye nakoimukirira iguru nakyatenga oyo kwimukirira namwira ninse noyo kwirania inse namwimukirira iguru so humility igokora nonyora mange ekerore keye inse okobwa kwa Nyasaye lero ekero gwacho rubolisia kwewe kibolisio banene manyo oli ole maego taracho runo eno ko igoro murangu bekanisa emorenga indi kabisa abebi devi
Ekeye. in the face of the Lord igotore ngaine twensi Mangana lega uyo na wepe. boyo kwabusa Yes. na aba watchman yali mutigete ngara rimutarie kanisa gozazi mana roli ndite kanisa Igotu wachiri mpaka ase mirima sitogokora. Eh. Agwa asule mirima asogokora. Ekeye. Nebale yari kiruki agi kiabe kenene kubuoli olense. Ekeye molengana. Ekora Biblia tenga ki humble yourself and God will exalt you. Neki. Bride gegosoa okugwa gwachakire. Kuwachaka. Molisi. Yes. No tiene ubwate maigendo gere kwale kwane na kyo na danga Yes. byonse mbi konyarekana watatia wanja Yes. nga Kristo na tukwerete na morandia samba na kwa na igoro ya ngaki ebirangara byeito no bongo bo barwe egento kyalo tabwari ngeringa nabo tokunyara go chenchi ebirangara byeito nabo go chenchi musaligo kwara kwenda sune ko tenga tikandi ngara suneka ngete go chirio siri moino osetiganje njindiro chimenyengo lakini you can't change your heart. Sure. Yani naboko chenchi birangara birabyo ngana chenchiri lakini yankore kirime teko nyaro chigwa kya mari ko tanga ekyo monta kwana ase emonga ya yeime na ara karte ndu kik na ara rim iko enkoro nega chete egento gete na kumuita ba Kristo tali to muita ba sebe koba tato muita ba sebe ngari busai ko to muita ba sa chinkoro cheito erinde na ya nyara go tobeka buya na kya mari ka taberanga oyo manyete enkoro ya mwanya bantonya sae bwek nalia babirani inye kumire bya mata baringa lingana rya nyasaye igo lili nyoge gwetani muyobirende otiri chinsa mochonzi ngari go ligo soa liatana na chinyama lia soa paka no nyana semeseto elinde liatana igo nyale lili go soa liatana na chinyama na manyinga liso liatana na meseto igen kole inyali sinya igo no nyana enkoro na boligo ikera so igo enkore ye ko ye onchora taline biranga bitura yonchore kwende gotora yonchore ekero tu moito Kristo na daba abana matanga ebiranga libya Kristo no bira obiko banyanga ayo samba no nyura talibya byali onsaligo no nyoko basekera imen korombo bekore ndiki Ere. oli linga otuli no nyokora abantu bane asako bayira tinduchi so namanyete the mind of Christ na kyaga taberanga bono utaka komanyanga kene no rumurayo muya kale kei. Sure. Ekei kwanza yani igakora kwari temu kugweta amanye kumenga lyo nabo kunyara kora abantu onye tuikunyara kumuiwira nge ayo manyene bwekei igamadenga igononya na bakora ta tindi na kimaina ngana bara lakini ekero wekei by the way ekero gotema kurigire mono asa chikanisa cheito neke maina kekina mongo teba kurigire nga ekero togochora orai ndire togochora teba oyere tuachora maene no mu Kristo egento byakore gindigi byakorekire na binde onde tuachora hakyo yere igachita gasoro munya bantu bonsi esegi kanisa yao esegi yo kibone esegi yaber kumbe na sengencho oyo tubege to murai ero monyene no monyene gisigi egetare ekeya na batunkwari yagara gisigi cyabuche lakini kwa nyomuntu bwekanyete matengora tende na balisi baito na barai na barandi bonsi omushiriki na tebanga amagwaso saligo no bwate toligokana itaba elinde kore ndiki itaba yakora itaba elinde toko okonya nanga mara kini mulisia unatoka mutema goza ali manyata alenga lakini bwancha hata hakyo muaroro yani ekigio kya observation kuri asore bali badanga amaeno nyumura yoro oguturabuya umulisi yo mbuya gutura bono na kulire lingana ligatabanga the mystery of godliness obobisi bw'obunyasaye obobisi bw'obunyasaye ikoya tangari tangani obisi otangani bolinga Yesu igaruoro otiga obonene bwonzi ocha oiburuke bikone kera Maria mugagate bunga bono waseniwe monene nari naye bono nunko bore musigo onyoro mwana so lakini oyo konyoru mwana okamenya so mwanya bantu igare 100% Nyasaye naendo 100% mwanya bantu so it is a mystery nege kone obisi bugete buri botai konyara kumenyekana ngaki kyakorekara kini gyakorekire ekegero monene Nyasaye nero kerobeirie elinde nyare ko banga ngaki that's what anga bono onde bwense oyo uri bwegendero mwana mwanya bantu ngaliro linanyoro bugima bwakale na kale ekyagere gentaganetie wetera asebe konebi byakorekire no kore tuko yachire lirolinga ekene ntonyare go ikero buya igawetiga
mysteriously erinde oret the nature yae ya chincha obentinga sobeta bya Filipi ibere kemungo gya saba. Malika ote basi ibere verse 7 Yes. ibere yo bitano na abibere kulende ege kole ebuna tali kulende buna age kora buna tali nge nobo nene akaimukia ekeni kyomusomba akaba omugweka n'omwanya abantu Yani agetiganga na kredo di tainyira ngano bonna bwate. I remember. nandi isoko so misa nisa te kwana mangana yukwa kwana naende agachia korolekana ule buna mwanya bantu omonyene agekeya akaba ni omoigweli gwikogo kwa na korokwa na korokwo nogo kwa igoro asomo salaba. Amina. Agekeya na kabo moigwe. So igonga Kristo manya otigiro bonyasaye. Ochire bwiro biro mwanya bantu. Wekeire bono tigana abuli. Onsaligo minto. Inkiuro cho wete Yesu ayote kei. yani kigene ge Manya era bwateri baga. Yani eruoti yechiroti. It was divine anyway. Omugambi bw'abagambi igwa ekitabu gya Isaya kianda asoma Isaya yamo oyiguna kwaigwa bonene bwonsi kianda asoma kemungo gya Esther asi kitabu gya Isaiah 9:6 manje muligirili tosomamo naye kianda isano nemo Biblia egukwa na amangana ko bwati omoncho muligirili egotebaiga omwana oyiboirwe asenge ncho yaito intwe twa eyunki anabona omwana oyiboirwe asenge ncho yaito intwe twairwe omwana omumura obugambi mbobe aisamariko aye era nigo ararukwe omosemia bwogo kumya nyesaye bwoko bwa tato kale na kale omugambi bwomolembe igunga oyokoegwa mangana ayo nsiningo Yesu ngubugambi nabora samareka lakini umuntu bekiru bugambi asamareka ogorokiro mosemi okare na kare tato kare na kare obusemi byonsi lakini obitigire bwekeire wika koyura buna mwanya bantu wika waka ni musumari wika koleriwa amariga buna mwanya bantu ndewe syakolera asige nchiko toleka waitu oroche inkintu turakore onye ntuntu wekei abutore mwanya bantu twekei hello tol obisyo ba enkirojo Actually obisi mbolinga eni goto nyara ko bato kuligire Kristo bwe ko manyene yes ga kweru right shiri ale nguna nyasaye na ando jagote bwe una mwanya bantu so always servant but this is not unique ekiagara negendo nyasaye bange twe ko manyene ekara batenga letters ekera bono nalinde lyo sikurumo jakano mwanya bantu okoreki na ande bamekie koli tigozire board toratewe batenga ningo to koraki togotoma yeso te benje no ndangore so he had to restrain himself of all those akanyara kabaga gocha so nyasaye ni gako banga about this sacrifice long ago egera tunyara ko batoko nyoro goto ogotoleka so now what we need to do let us focus on the cross egera kanyara ko bage goto inyori igoro yo wekeya amono kweru pastor tiringa ni go yesa sinyetu kweru sia so sala but it was necessary egera injinaya tunyara ko batoko koraki ogotoleka na ande nyara ko bage gotoro kigoro yo kuigwer so what do we need to do tunyara ko batoko rigereria asomo saraba oyo to inyoria igoro yo wekeya ana kwerwa na ande from there now chinkoro chitu ngachinyara ko bachiko ba shape day after day so ekara to chikogwa go sekara to go rigereria wherever you face temptations let you not look aside but focus on the cross look at Peter egera kunyara ko utararia sinyanja igakorigereria egera rigere Kristo uchigaria na maene na baro jenga mbuya goraki agotara but at the moment he looked aside ni gotoko nyora kunyara ko baga goraki ga go sink so our main focus here on Jesus Christ and now this reminds us again on the queenum theme grounded on the Bible focused on what on mission so let us be grounded on the word let us focus on the mission let us focus on the cross egera tu nyara ko batoko korabo igo tunyara ko batoko toko baborunge now what we need to do is tunyara ko batoko ba abanafunzi ba Yesu abanafunzi abaiga and then na batoko nyara ko batoko egera ngakia ko nyara ko bagotoboria ndakito ko nyara ko batoko rusi nkora chitu kurase pride egera tunyara ko batoko rigereria ngakiturabe to go treat abantu with that kind of humility
So Kristo ni gakonyara kabato gagutugiria tunyara kabatuko toko baba igweri na tunyara kabato gukora ekirokugania kwaye at the moment at times endire to kunyara kabato ko ligere jinsemo, but we need to focus on Christ and Christ alone because he's the only savior. I think that's what we'll be looking at, that Jesus and his work as our savior forever. So let us focus on Christ alone, and let us embrace humility, let us embrace total surrender with Jesus Kristo na nanyara kobaga tokonya. Kero togende tsanse lesson umunju mulili kwa tuli bagana iba dice na biyura se studio awanse screen 072644 7367 otebinga inkia ekwigeire kurwase lesson kulinde katubuje gusangapo igo tutachi gukura lesson abantu baroro mwantakwe bulinga ine bono gasho bo mu bwa paura ukwanira nando mulisi mwatebire ngekanisa ime ahaliviri bino ekanisa yaso gwatanikana mbara yo bagwatane kanisa na ande bachire kanisa no mobo mu bwentoko nkiyagara tuwatanikana tole kanisa muntu naro lisikali otenga ninchenge ndi kanisa millennium elo tolde no ali no mulisi ninchenge ndi kanisa kusine ya bast kanisa ya murandiyo nkibona ande gwatane guchiko tokero gekora ali naba Kristo ba Yesu baro bakuru Christians Bono aige issue kogera ugo atanikana kwaba is because of selfish ambitions. So konyoro chietorro just to bwate birengera libinga ngo ikagaria ngo ikande nchangirwe inyore gento gete ngo ikagaria andake nkonyore mechando gegora ekurwo gogo ikorro kwa ma konyoranga nali mechando ya soire kobwabuna gwa korete kwari bono wanza korengera linga liende todo gaiga onzali go minto tageta gotebinga umuntu narari okogende kwaya atatange kwaya liga kichere gotera buya gweta na ngokobo lakini nyorenga imase kwaya umuntu naro chita mwachire kwaya yachita matange gatera egatera buya kera yatera buya omweshimiwa orengo agatabanga kwaya yatera buya tigamba gore uniform kero yomo akabapimira oyo orenge izika kale kwaya kumbe ba umechuni chabosa naro chite mali talibo Kristo lakini agache yuni yechabosa anyore so ingonga agubora agwakwane atsan agwakwane ntegete igo ase kanisa etwacho nibirengereri ao etwaja ne chinjira ao nyagitari bono igo gendere bo 6 yaria abaroire mbaro taliyo yomo talibo na bonsi mbaro litiburire bomo kiro yomo nabwa tuburire bwaye bono na nyagitari na kanisa utonga nyagitari unaoje ni bibi yayo yo namoro kona korro muntu gotigiro muntu nyagitari ngatiganga nde kyagara oyongo zumbware ndo etaine ningonga na kanisa nyagitari tori narora bado no morogiare lakini no are kanisa anda ke yesa karara musangi na atoreki so tu chako manyete ngabonsi ipi na abatore kubarema ima kiro muntu nane mboyaye kolende Kristo toko sabakanya kero yam sure Pastor Samba ira ni swali linobondo chena mogende kolira ni libia liswali ni ligia abantu mbale to chase neji nebirengera likabere naro gocha ikiagera arariro buya na mayanya samo koreire ando muntu ndi naro gocha ikiagera ararire ngigentu nkerekera asaria nko endo ninkenyore yes igonge sabanta babere oyo gocha ikiagera amayanya samo koreire naro chobuya bwokoba ase kanisa osubwoko bekwayo osubwoko basigete oino muntu maete nganyasae amayene nero ndetrubugaru tiamo korere norio gocha ase ngenjo egento gitarorira aria sago so akenyore oinere na gabwate birengereri biringa aitegente kira kenyori na bakogenda na yagera already ngiamoreta umuntu naronyora ngo muntu ule kanisa kera kura gutinde kubuya agacha karosi kiombe kia matange kanisa ayobugete ni gura gucha lakini kiombe kia matange acha karosi igona ko tabe kanisa iba banje baro abangi chitaye bumanje ekionga bakora kwanga ne ekionga kerwa kirutire roche lakini negento gyo kage gocha kia ngomoyo omonene gagotebanga to baisa ko atanana
ayetiga mabanchora ine ngano biamewekariga sai igo mayo sana banje tenga no murugyo kobo ayetiga be kanisa. In other words, now with the room for na boli koro kana li bancho kurunze li kakati ali chenjiri ngano bairi riswali li abuli na Douglas Okemwa aboli eliswali ya burongenga ki kurachisa mochirichia agonte Douglas Okemwa from Mugembo anerubuli swali byanga nkiye kogera tukwana obomo bugusalika se kanisa ne kanisa abantu bagotoka baraba Kristo njenaga ni atumwirandia su Biblia. Yes. Yuda. Yuda. Igora Yuda. Yuda asa meke mungu yakane. Yuda ya mwenye. Naona manya. Yuda ya meke mungu yakane. Igora. Ome ni boli ya boli na mondo jitu isiko na Yuda na beko mwiranili. Yuda ya meke mungu yakane. Kanisa antoje titwensi bia. Ebu atelingana gatebanga. Yes. Naki imbale abantu beso iribo bisi abubali kiretwe kare okugambirwa oko abantu batali n'ekingenzo cy'obunyasaye baraboni ngo bakonchora n'obuye bwa nyasaye ito asoko biserera okora kwabo kw'obunyaka naende babukana omwana noito oli bweka oyora omwana noito Yesu Kristo. Igobono ngakigwete omulisi mbaro nande meta tito ono koya chire igatomoe oya banta baro Titus ya 16. Yes. Tito ya 16 yaye igegoteba amang'ana amanene igo bagoteba ng'amba mumanyite nyasaye kuri ndaso gokora kwabo bamukana nigo barabage abagechigwa batari kuigwera na asayo tibakonyara gokora okuya kode wonsi. Iko katolika nizama ntuli twese tolibia iko mwanchu muli nayo romo Kristo andako kumitinke bono isigiye kunya kwabere kanisa ngegora lero ndoje no mpaka balisubuka bakurwana nke ba Kristo bakakati kurwana ni murandia manyanga ki Yuda yatebire mbale baachire bebisire bobisi beso iri bobisi no bale ngakere diria yarenge mu bisagaja gasimeka nera ama banjo gasimeka mubaso akara mu bisagaja botuga gaziara mabanjo tonyo lebengele 0741583878 ayura sigetembe FM kwa na into getembe television 0726447367 nkike ayikura selisi nge YouTube atakurua andako nyugwanyola mangana igana butokwanira bono mambia tosanga mwana tuguli ugira gonga ine ayebono koigura malika igate bire elisi yengi ya kigma ya kwanira mangana maya iguro ya owekeya getembe hello metenga mazi weekend ya stand by getembe hello ya tere kaunti mbone ya keroka pasta samba mbiara go molisi otoli na mwenzi wa Joffrey omaito wana Joffrey abarabu anjo tumie Joffrey yo morandia Joffrey yo morandi kwanza naria taka ngana ebie tangu na wokwani aya masi bakangwa ke chinguni base kwana ra wiko wokwani tigambo liga yes bono tigambo ligo takera abalisi ngayo weke igwa chikorwa abalisi go tata ba Kristo ibo liria kabere polisi otoli yes masi kieko vera mogo tarera abante binyoro muri go tarera abantu binyoro mogo tarera abashirika boka nyore mati oje kanisa yao no go etaigo ingige ko vera ngikia bege ko vera abantu kare bakatare irwe binyoro nsipina yana abaire magega yana abatari go kibaro kugwanta ni gwanya tae ba era ngikia abanyora bono basta samba ngikia bere kanisa diswali neligia tiganko balibole libono tigambo libono nabwateria gatatu aboliga okolera abali aboliga tigambo liswali nkibono giya tonyora barayibe kanisa lero ntuliyotala abantu bonsi yamo ogochora nga lero munsali kungoji nguru munsali kontume ngende ngamokero chingumugenda aliwo kiondo ingokora ntire mpake gotigoro katima abantu barogwetani okolija abashiriki hoka twanyore simende gaiga yatomba lo good morning happy sabbath ala gatomba akiri mire radio set vitu igwanane Bueno elichiko butambe ko teirio borali tikangendere kusomyanga gugwa kisimi go ikiredi yago sesimi yago ebe yani radio set TV birani rense na toko igwana na kwana ngo nintuka yotonyara kurwa ngayotolie kurwa gaigabona mambia somorobali amayole lesene ime yomorobali kurunga seni wa esabato
kwana ngone itu Getembe. Halo Getembe. Halo Getembe. Halo. Yes, karibu ngakikwara kire galende. Na tinda kira naonde. Ya mbure kwale kule tegerake. Karibu na tuakuire dadi. Karibu. Nagania nchangie. Karibu sana. Mo especially ekebungo nkere onsano wa somete last weekend. Uyumba akabono? Mbaka. Karibu sana monene. Kebungo gerkia renge kia omorandia isato kumla kianda. Kebungo gerkia hote yabanga nga tofauti teyo ya mwanya bantu na nechingiti. Yes. Ono inaroranga mwarwa maeresa isaine tofauti yengiti no muntu. Ono omonto nigo bwate spirit ya Nyasaye. Ne ngombe na bwate the same spirit ya Nyasaye. Ono spirit ya Nyasaye nero obomoyo. Obomoyo mwanya bantu bwate nabwo engombe bwate. Ono obomoyo bo na buboria ekero obomoyo kwa plus spirit plus the body ya toka what the living soul. Ono the soul it's about yokere mwanya bantu neringa mwanya bantu nigabwate the living soul to get promised resurrection. Lakini ngombe tebwati the promised resurrection. Kuboki wangoyo. Ya kuboki ungoya se ngombe ose munya monde bwen. Yes. Na Nyasaye nigo ago promise aba Kristo nga resurrection nero. Which means now omonto yo obwate the spirit of the Lord plus the body omonto yo nere como mo Kristo nero spirit nero uja kugenda iguru. Lakini omonya bibe All right. So bono tuamanya kanyoranga God is a spirit. God is a spirit. The man has a spirit. Bono the spirit because God is spirit. Na intwe mwanya bantu tokekoba the spirit like God. Bono etavauti ya spirit and the Holy Spirit. Spirit ne to utere tuki ase Adamu utere tuki ochie mioro akaba katwara obo moyo. Bono the Holy Spirit ya atire through Christ. The Holy Spirit ne erego tora, ne erego kora, bwe bikoro ya Kristo akorete byonsi. All right. The Holy Spirit take robot the Holy Spirit ni go bwa de chinguru, go bwa do kwegena, go kora kete gyonsi, wa kore bikone, wa kora kere kemo, robot the Holy Spirit. Of which engombe etabuati. Ayo mitombaka. Hey. Byomono sana sincho kuendera kusanga igondo chiyaberi chinsa togalia. Kero tupra butura senso mu radio tumaitine TV oligera kwa radio ligera tonyora mangana mayasi Getembe FM. Mbaka. Karibu. Waisani kire nora se TV osara se radio. TV inde. Byomono sana asante. Waisani kire komenta bia nande byomono sana sincho komento kuye sana. Karibu. Sese ni wa sana my brother. Byomono ngasagu sini. Bono tuira na se lisoli ya masi. Point yumbu ya yale. Onyebe kire bia sana. And actually kana lia to inyoiri because even last time Ngoto akasometa to gukura. Gukura tukasoka yes. Ukwa niribia sana about yes. Ngobono mwenye banterne rocha kubukigwa lakini etuge yero tugukwanira gusine mboli yangoko etu alire enda te promise. Byomono. Asante sana Mbaka byomono kwa magena galia. Bono trailer nango ntabuli simiendeka iga kulende umuligirili nago tebinga asuro uliera se radio ayatu asukira akasa mangana mayatu tikata se Getembe television oka asikeke ko konyera mangana mayasi radio masi weekend obulira mangana ga nkikia balera barandia usaba kolimere mube kanisa
barasoma gondo nyasaye na balisia bagochora ngasete baguchi tima itiri boli elinga anga kialibeka gantulira neli gibibirika yes ndibwate nchira tinda gati goteba akiagartora barandi nganko egera tro the other side yes akiri ngonde toteba nga gotalera abashiriki abantu abatangani batwarira obworo n'abalisia bekanisa nabo igo n'abarandia bagotoka district ekegera ekero bachire n'abalisia baro nabagani batarire kero yomo kore ndegento gekogera abantu bande bachaka goteba nganto totale abantu bande ase dini yaito ya Adventista nebwate chi program chi nyinge chiko koreka munabono for example ni matena masi yabo lia kiagara program netu akora ya 10 days of prayer 10 days of prayer nabakonyorande bale gotara kiro monto kwanyande bale gotara bashiriki boka so nechi program chinde nchiro waseni ya stewardship kwanyorende achire yani nchire ekoba specified ingeye nabashiriki boka bagotabororwa andake kubinyulia sigete baki kubinyulia sebate ni yere nero guchira bonsi andake kubaleta nero guchira bonsi asenge nchere ngetogo tole wakero yom so nere tegeto mushiriki hekera igoro yokorwa maybe gotegete gosomya manya banta baito abao ngakibakorwa erinde bamanya bono twasi nyuko chako genda kere nyomba se nyomba hekera kere religion mbabwate nchira bagote yabukoru kwabo bono to gocho kanyako igikiro yomo elindo muikere kwanyara gwachire gosene yabasaye program ya chiri ya family life kera chonse chokora lakini ekenengeli ngaso gotarira na kinganjete abarande bande bare nganjete uno murande one pastor Jackson obare ero nyore district buna bono nyama gwagenda ere bakabo mukadiri bakaba nonyo murebi uri kinyure kyo goikamo tariri so igon obworo andake bwabere korwa sabarai tinta getukwancherana igon ndanga nonyo into barai tikatoboke tokole memeri ganeiri asabantu ban ekere specified ngane abantu bonsi tikatokorera abantu bonsi actually first mbuya gwakebekire though in most cases indirogo abantu bakabafiringa into gatwetani bano gosenje it's a feeling tuaibu and in a negative perspective indirora anyore in any case you know we are just saying nanda bantu mo ngo watch bali abakonyora ngo yanda kemgaitaine kero mugaitaine kwarra bono go komanyenya kiguchia soyo ekyo molisia kagenda nde konga kagenda sengo kara station numolisia gontalia bono gotogoete para kumbu mochinole mabaetaine bono nchegongo etangubuli mulisi ngagantora aswa mulisi ogonte ngapana turaeta kujia turagenda ayo guchimoina kuira tali chengo gutali okongera kamate mulisi sengo tigero tale mulisi gotalera tuale amanya gonte binga abumuntu tayo kumote nturaiko igoti muruchi lakini nturaiko torenga tayo bono kumbo manyene no ara ire nsa chikayaba kurumari to akobori omolisi nyanko wali gocha bwana tuko magani acha rende ayo moganye para erende koroma kuma igono heno manyene na maitekero ya daluchi so such issues zinajibasia tena unity ene itabuati lakini masiato lakini tuigwana iga samba nandi tuigwana nga the source of unity ona na kitu ataberanga na kimwe ngo banyoliganga ki ketu kwanda the source turamanya source yete kwentiko rwatu gwatanikana ekora paka no eno uyo yogo etani uraira ajiga yabo bo eime nera amanyete omorembe nga ya obomo bukura secret ayi oyokoirira Kristo yonde nera kura muiro obomo igonto twaro kyagera tigati akubulinga ki onye to yugo chabona Yesu kyokurandirire igo eso sigo no yeburuchi wewe unaboneka ukora jande bono ku amalgamate these issues unaona kanisa nerora let me talk of kanisa ya Miri Central Miri Central ekara to kuyaga ene ya seno ya lisa bwa ya seito na kwa ne ya seito crowd ri kyagera ni what it is ekara to kuyaga cha actually go konyoro mo Catholic agonde nga njembarire ekone yekuruga mpaka na haibwatiraga gwegara to kale twagaje and we thank God for the fire God yachire through that unit na ana watanga injini integere to kora igogo tukuligereria oyo igagwa oyo bwe kanisa yekerumi ochira ma secondary gerevenzi kwagacha na bwat source of unit na ma the source ngatali kanisa Kristo ekina kikengenjo sana na ko motivate sana baka kwa bole wona balishenga onyoro urure ko muina ali ojire kwagacha inu inge moko na kwerera gaiga mutaha kama unit of samba yes yamono ingane ilio First Timothy 3:16
kwanirira mang'ana abwa maya igoro yogweka yoko negento nkere muno murandi chofre yakwana tugwenda ku understand as a dini yetu ya Adventista chiprogram njiro chigocha akonya chiri specific one omne ya revive and reformation tubwate ende tukoroga stewardship igegocha erengeta actually aba Kristo bali bare kanisa stewardship encherende no kubafundisa na kubaegeri okorwa Wandare sabo mutinyon gochaga to stewardship 14 lakini onyo gwetire kwanyone ngumuntu nabwa tukugani you can just go there you pray with that person also kegero ikera abandi echichinde kara chigo chire overall ryolina botogoso wakire nyumba isato ase Timotheo yili tangani 15 kemo na endene lingana litali kwamereri wanga obubisi bw'ekingencho ky'obonyasaye n'obonene era oyo ligetigwe asomobere omwanya bantu akaorokibwa n'omuikanga n'omonyene oboronge akarukwa n'abamaraika akararwa n'abamaraika akarandigwa ase gati y'abantu b'ebisaku akegenwa asense akaboligwa gokia igoro akabogoligwa gochigoro asobo nene igonga Yesu Kristo agekeya agakora byonse igonga na intubu n'abakoreri nabebwenete twekeye kero mundu ranga ni injiri anyanyore lakini yento gego tabautishabu injiri ekero kumunyirira in which perspective okunye tumeka kuru egere kero mundu anyanyore kiagera aro mna riswali liali boli ngora dalire challenge sana kero tokora visitation konyara zo se program ono muni nate ani stewardship to bwat kwachire iraba Kristo boka mutaye tumata bona ko baigeri ngakibabwenta kurwa na koirani kere dini ne bwate njira baigeri okuru kwabo igonga andako ise goikera kero monto ikere kero monto abantu nabange bautoke kinyoro lakini ne bwenete na intu na barai to create time kero tutabwate chi program bono tuara si program yeto ye kanisa kereche conference tayo ne jinde kuru general conference egere ase wiki twate angarero tutate okara visitation kinyoro geito kere nyomba kuna abalisi no mo pastor we district batara egere chicha program chigo cha stewardship na family life bona mutarira ba Kristo boka abantu bari kinyoro ba understanding abone yere babwate round ne stewardship nakibatara atuchira igonga ne bwente ne to create time tuabatarira kiagera for example okorua entu na Adventista igotoma tenga igotokoro ensemo ya 10 na toro nokorwa konde nkoro gokuregwa lakini kwanyoro nari moina erote biringa asibeke mbego yokwama embego iyo nero kama itekerengo so to konyara gocha ase motena ende ensemo ya 12 nero manyetenga egenda korere no kobeke basa chiribwe 20 apande mbegu erinde manya kwama so nakyogaranga imbire specifically for the church and n'abashiriki. Alright, asante sana. Nkuligiligali ya si ujumbe abange balikire doshichi ya mnyokire sana ndake tutachi gukora amaigilele sena gotabanga ni shabiki mugeni kutoka Masege Keroka ni Peterson Maganga inki kibwenderete tokole akoboli gaiga ninki kibwenderete tokole gwatigarali boli agogagu inchira bono turabuli uchime ikiwentokole byamono sana njirangiringa kige tokole enungiringa toba bakanyeko tweke iya sobo kanyeko lakini nabonaga akoranga nawe statement nabonaga ni amenteka statement ga ekero mwate biriga naiga ningikwentokole bona oro we imagine because we were in the context of byamono Peterson Maganga asante sana Getembe no Getembe Hello. Yes, karibu. Hello. Tuakubwate karibu sana. Ngakiyogoro kwa karibu. Incha ngoro kwa Evelyn Momani. Yes. Korukuga. Kora main SDA. Yes. Angara watebanga eleseni mwanye somiruye na eleseni yabwata mangana mange na ndaye ngenzo sana. Yes. Ege mpeke nene aba Adventista tutara korangelinga ntore tiga sama gora Yesu. Tuise we tiga sama gora Yesu differences sinti ko bachirora kanenga oyo no Moyahudi no yo montoki. Amen. Lakini asengendo tubwate selfishness uneri yagerete omworo ki wori yesare go sama samache
na kigeko gere binte binge bya nyasaye rigendete koira na nyuma ing'antore tiga sama gora Yesu ekero twetikira sama gora Yesu igo torara no moiko machenu omoiko igo machenu otoroke de kire wande kwa nyasaye Igo baba na boga nti kubwatana na maliko yile sedinga. We need to recognize the source of unity. Tomanyenga ningomo oboroso bwa bamo. Oboroso bwa bamo mboli bwoko bwatara na tara no moiko machenu. Amen. Asante Sana so mentokya. Omugokone sana kero kuyinga ile sinba ko nyementa iga igo ya soirbuya. Yanandi gunga enchira ya chire ya chabuya. Degreso songo kuroligo magali ko tenonde myomuroboli nago krisani hirmo abekire bu yakigma ile siniga Moses niwekerage mwensi. Asante sana Douglas. Kinachero mogera bonsi kuruliana galia nindoche ga bonsi agotabanga amasezerano amanene ime yasinwa esabato. Ifundi ya power kurugali gitale nere ndumuro chosoire magotabanga yamuno mwanyibekire buya. Lakini gantukole ndoche gaiga kuira nanda sesi miego chayemo nande koranga masina isadi kange tuira neligos. Hello. Oh. Entongera wo muri cyo freya aira neiri getanyira kuja gotenta igubuya no bwatali bagali okebeka bya libaganiro na te bange karoto ko genda uchimoino ngokwanyo rumondo no ari otebi kungaje beka 20,000 ba sho gende upande mbegu aso mondo buno yakero muri cyo freya ikirororo igabwenderete ko motiga asali gotena bwenderete ko derive message atebyo mondo yeken masi bia bono libulia masi neligia lakini nande igokuru ira neli mutwana ndatanyora sigita nande njirandi roche mbiali lakini bwate answer directing ki mwatebanga e program nere goegelia go stewardship obotenel osokorwa wajira so sarigo nche ninche e program ye kanisa yane erenga goika mbeke bayasagite osene basha nyirere go sino murandi nchikoga nyame. No problem according to imani yani. Yes. Yekoro ner no Kristo ale bad. Ase obo Kristo buli ayige iri nchiri aye nelinga erukuru kwa yataligoro ya 10. Akoru asokoira. Imani aye nengiere. Na imani ya unu mwadventista omanyete ko ikuru ya moigoro ya 10. Bono keroko genda gali nchingo lengi masige ntaga ntikomanya ekeroko genda gali chiko mu Russia sokoru ugo kwaye ikomono gwachire kurande ko munchura kura second say lakini program yalenge yo kurande yalenge yo korwa nako segeto mu Kristo. Yes masina ne ntwa kebeka twakora iga amang ekira twakora iki program echo bono neroro tuguja kwenda general gutali abantu bose ekira tukubaikira general bono to twaro go sange kabiroko ekira tomatebinga malaka igoteba ganga inteme ekera gwantebire okorugo koligana and you are not giving for asking enjoy lakini you are giving to the Lord. After all, God first and the rest will do what. Iginchirene our God is God of order and plan. No bwo morobeli onye morobeli kolinga ni kitoko kora ntuli kubrukana ni. Yes. Nakita te masinga ntuli kogenda litoko tiwa dibigo tabura bantu barwe togenda te ko chikoigelio yonde ngaya mbobo kurwa ntuji tikorande tujigo discussion because nyasaye na goto morobeli wai. Right zana ndochiga ile sinivya masi weekend kwa lingi kwa igura mangana yo nanda sande sana sokoba awo yomo asi ogusanga amaigirega onyo utaliga guno muligiri ayo utaliago babo mbaka kurugali magena mwensi walimu asangire na intu babo minto igagwa kwa na magana mayeki magwa twegeliga iga mwensi asobuya nganchiri ngakatogo kora tokolere oyo yomo wakire sana getemba lo yes alo getemba no waso ire daddy TV unango kwa na TV. Karibu sana. Marandi sa komentere kule ndege pindi ya fish station. Yes. Ankuru Samuel Kurutaracha. Karibu sana Samuel Kurutaracha. I remember it kelimo inde nkabone na ruwe de pagosinga kora. Ngacha ngaikanga. Itukeli kapati nzuri murani gotarare akiriga kiterangi bona gatoka nonde ngamukaribisha tukaliranchi na ringana balisha lakini ndokia watafanya nkeni ngenda nguvu ni mbochi wete ngabo wakiri mutera murandi tokobe kabese ngire ngokwa gacha irenga ko bitu ko gacha ukagacha kumukani kuizo imeji ntuto ikisako Kingwa na mango murandi akanda swara zibondezinga bono de 10,000 nikabuate mu cyango sadaka maru
Ugo Obuli Morani na inkuru chiresi. Chiuru chikuru kuno wante ngana ikutenga gachire nyumba. Infatti aveva cavare in goro, varia, bakamugani no yutikana nere. Kwanya infatti na rure 70,000 uchekani seyo almost kwenye mwa katorare. Ntiangete tuke kazi. Ngeze ndeki nkiango ke kero morandi aho ndenga na jitenga chikuriba ngama kwa gakinyumba. Ndeki ambere kon morandi go na ndo wana kundiga chilese nkuru. Jinga na ikan komwa ajikuru sadaka maru. Ndeki na ukia ngoseka sana. Tingu morandi yi. Tingu mwana ifakti. Oyo dio na district. Bakawanga bakamateni oyo no ari na into kanto kwa hacha. Ne bwa hachemo. Yo kumubikira ngebe sakuru ay mataina into sadaka maru nkare. Ocho nsira. Right, asante sana mwako bitu yona sana tigankuru sokora sencho wa sangukuya wasangira intubo na mambia nande ebigana bituga netiga twa kinania na gusigitana ke moika buna twateba asobokorera bwe kanisa ntubwe kaini bibiri nyateba na wayateba nande issues cia wisdom njira very necessary yes. Your approach ido ekyo mugaka goteba gagu nkelinga the approach ya tunumurani numurani nande nkelinga karufriri yes tiga kumubekere gori yes egori bona achete kumubekera in any case actually esa mangana yokorwa kana bonduje nande usika hitra ali ntumeri serese nechigire gotwegeri yokorwa usutra ali discussion yokorwa tukwana biya ukorwa nkoli gobetererigwa it is a free will it's free will nkorata exactly nagena tanga okorwa no kuruku muntu no kona chakurume ya na kia malika gotebera ng'ekero koboko gukori gokuru komosingo manya ekori konde kwaru igonga nonya no naye keri okurwa tari lazima ngakiro muntu amanya ngonsaligo na ruchinga naega so tiga torwe kolengana muna enkoro cheito chigosiboka. Asante sana mwanchu mulire lindo chinga uno tukura kolera nyerenganeti engana yeme ya mukuru asule Pastor Sambe ngana yo mweli yamono reseni ya chirubia ya twegirubia enda karatunya kwegera iga kunya gukinda nitore rina ntwanya kumanya una barai moso muna ntwa banafunzi tugukore skuru kera togoso field to mangi ntwone mirime gocha gotoro bera kya kunya kwegera to monto ngane ribu miamo chanta kitikuru asuri gonga tunashukuru tio manna to konye ni tubwaterana jondo chaya ga aya mbuyuni hasa nago sali komyubwa ya wana sala azana zana ngayuko chipasta asamba munanguru wango banyamagwa biamono ira maigaito. Thank you. Asante Elda Otuori. Yes, biamono na nje na kwa kia seleseni tunashukuru weekend ndo ligerering as shining as lights in the night. Exactly. Ko warabu na omo gaso asobutuko ina ya asomo gaso asobutuko. Biamono nimeshukuru as sabati ya lero millennium ndabe lakini na ndichisa igani minyaka sironga. And then after that, there's one of our Adventist men, Mamboleo, who sireti mamu mwabo, na ereni ngendora around sati saiga. Anna wanta ita kuru ngora which is a family ya Peter Puana. Oh, you na Mamboleo boss, asing you go Syria aba njobabo at the moment. Wanana tigabagate during this time of grieving. Ukweli kerora saba somba uba asire mwabo engore yaitu na hande baba bale mwase Kristo. Amen. Karibu sana. Pastor Tieno. Mbiyamono na nche na wanta yatagoteba nga mbiyamona seleson eyetu asangire asobogare na nche na wanta yatagoteba litangane nga engorona enene gucha somo chiokoro ngabwatanga oyino yoseito mochibwatanga mpola singenchogo sirio oyo mintogen oyoro moswati makora na wego makora na pola singenchogo siriwa na moswati mino oyo minto maraga jo frei na ba mwabo so na wanda tanenche pola saba na ba mentalia Richard Miyenda Marita Manyanchama aili ni bitoto yo Maria na makora Esbon na Linet na ino na watenga pola singenchogo siria antigen oyo osireta senchira mosokano na nche lero gonkorwa igongare kanisa yao lero gonkobe kanisa kurunga gakero nongo ko bando murande naro musani wanasana mwanafunzi korwa gakero ngo endale ko manon pastor we district and everything a pastor tontiga is my friend ngora tarto nere igo lero ngo na pastor ava ilokuoyo e kanisa kurunga gakero no ndabe
aso ushiriki waito kweli tukolia lero nekero muramo murandia omoke murandia rule school moikalia kero ba maiga bashiriki bonsi banyora maiga Geoffrey Onsari kabisa weka ya ikyo eto yani ana ibatiga ngwane mwaka isa ko moyo korwa limenye nkurogoro oyo mushiriki okisi central igante betinga na aroriro murandi kwa nyankoro le TV kamote imambi bono rigereri ningo kwani mugako koyo omoyo na okwani ya amwaka Isaac naye ya site house basoro monjo mulere shukrani sana senjo wasagire tu listen kwa nga radio shukrani boga so tegerera wike Jumamosi gose sabategocha